Ya, ɛn tëëkɛ Mister mi cä liŋ mi ci rɔɔdɛ lat kä South Sudan kɛ duŋ nyam ɛn ca post. Cu mɛn ɣöö tëëkɛ buɔ̱ŋ ti ca gɔr. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lat kɛ Nuääri kɛ gaat ɣɔɔ kɛ ŋuni ti nyin ŋuan. Ci ŋa̱t i̱ nɛmɛ go̱o̱rɛ, I don't know. Nuääri ti ŋuan go̱o̱rɛ dee kɛn address. What is the reason for all this? Like, la Nuääri nɛmɛ jɛ kɔn tuɔɔk kɔn yɛ kä Gambɛl. Mi gat tuni gat luaak ɛ president kä Gambɛl. Tëëkɛ gua̱a̱th ca lar ɣöö kɛ ɣöö Gambɛl yiath jɛ piny kɛ 1902. Ca wee cɛ rundu kuɔr thiäŋ. Rundu kuɔr ɔ tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba celebrate. Ca cɔl i̱ Mathɔnya kɛ thok Buny. Ca rialikä ba buk duec kɛ kui̱ story kädɛ. Guamɔ ci kuäär kɛ luaak cɛ nɛy rɛw, cɛ nɛy ŋuan kuany. Cɛ nɛy rɛw kuany kä Nuääri. Cɛ nɛy rɛw kuany kä Bär, which is a fair. Ko bikɛ bok bi kɛn ɛ kulɛ gɔ̱r ɛ gɔaa. Ci kui̱ kɛl cɛ bok bi lɛ dominate ba gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa, mi very inclusive. On the process, nɛy dee ca kuany kä Nuääri cɛn ciötkiɛn bi lɛ mention. Kɛn ŋa̱t wä guɔ̱ɔ̱r, according to presentation ëë cä liŋ duel kä former president Atuk Gatluak Tut. Cɛ wee gat Nuääri tëë ca sign kä bikɛ bok wä gɔ̱r kɛɛl kɛ gat Bär wut i̱ cɔal i̱ Wä Dol kɛnɛ raradiɛn. Cikɛ lat päl i̱ tɔ̱ i̱ cakɛ pɛy kɛ yio̱w. Ɛn nɔmɔ kuël a wä lar ni duel kɛ ɣöö ci ni question ni kam nhial. Ɣöö ɛn mëë cä bok guic. Cä guic la ci fair ɛn bok ca address ni Gambɛl kɛnɛ Itaŋ ka Abuɔbɔ. Kɛn cɛ base thin lɔŋ wala almost a one sided. Kan ci inclusive in history. Cu ram mi dɔŋ mi ci wut yal Gatwec Gai lar guan bä. Cu ɛ support rɛy duel. Cu gat tuni kɛ luak kulɛ wä lar ɛnɔ, cu reason mɔ kulɛ wä no̱o̱ŋ raar. Ko ci nɛ guic ca history ca dominate dor kɛl. But mi ci nɛ ɣɔn ko dee kä gɛr kɛ tɔt ti dee rialikä. Cu kuäär Gatluak cɛ wä kɛ minor issue ba kɛ wä correct. Mɛth thilɛ mi ya wä correct thin mi raan wä researcher ni diaal la bä ka dis mi kɛn bikɛ history duŋ kɛ bɛl mi kuɛn. History dor kɛl kɛ ruadɛ. Ni mɛ kualɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ ŋu la, like, ŋu la kɔn te ci kɔn diɛɛr kɛ future ɔ. Kɛ tëkɛ wä nhiam. Ŋu la mi ci, ŋu la history, kɔn history ja gɔ̱a̱r kɛ mɔ te kɔn thi̱n. Bi kɔn kulɛ ben wä ŋɛɛr after cɛ wä, ŋu la tuɔɔk nɔ. Cɛ kɛn, I've been complaining kɛ mi cɔal i̱ Anyuak Biosphere. Ca document tämɛ kä UNESCO. Mɛni lɛn than lɛn Nuer zone. Almost they lar ni riw lɛn kä Nuer zone. Ca lɛ la Anyuak Biosphere. Ɛn ɛ tuɔɔp kä media kɛ kɛn bɛr mɛn tämɛ ci Nuɔri jɛ take serious. Mɛn in duŋ Gambɛl ɔ ca buɔl ca naŋ. Almost historically mɛn in duŋ wut ŋa̱t ɛ Adwa, Battle of Adwa. Ka lɛl i̱ tëëkɛ wut mi cɔal i̱ Nyuguɔ. Mi ci jiɛɛn mi ci kä ko̱r Adwa. Kä thilɛ jɛ kä history. Ca naŋ ni kä museum duŋ Addis. Question ɣɔn ɛnɛ kɔn nɛy tin la gaat Nuɔri kä gɔ̱a̱r Nuɔri, ɛŋu la kɔn ɛ jak ɣöö ba kɔn leny kɛ jɛ mɔ, ɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Ci wi̱dan malɛ te nhial, ŋu la wi̱dan ɛ te piny kɛ jɛ mɔ. Ci kɔn a go̱r, kɔn ci lan ɔ kuan history, kuan jɛ bias, banɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn history diɛn yar kɛ ta̱a̱ la history dan yar kɛ jɛ mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Why we are not able to defend our history or to write our history? Bi kɔn duɔrɔ nɛn kɛ ni leny, bi kɔn kulɔ complain after. Wä cɛ nɛn kɛ Nuɔri ku complain South Sudan ca gɔ̱a̱rä kɛ bok grade 7 wala grade 9. Mɔ Nuɔri kɛ kulɔ kɛ nɔk ja̱a̱n ya kual kɛ ŋunu, mɛn in nyi ja̱a̱n mɛn dan bɔ. Mɛ ruac wä nɛn ja̱a̱n kɛ la indigenous kiɛ diɛl. Ɛn nɔmɔ ɛ nyɔk nɛmɛ cɛɛt kɛ mi ci kɔn tuɔɔk kä Ethiopia mi dan. Ethiopia ɛ la mɛn la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö ram mɛn tekɛ power. Power, ram tekɛ power jɛ la history a gɔr. Mi dan, Amara ni kɛn ti gɔr Ethiopia history. Kɛ kɛn ci power dhɔŋ tɔ. Kɛn ci mal gɔ̱a̱r through luak Kuɔth diɛn ɔ. Kɛn irin ci civilization mal ben kɛ Tigray ni kɛ north kɛ civilization be kɛ through Red Sea. Kɛ northern Ethiopia. Ci ŋuaŋ mal ŋa̱c, Cikɛ history gɔ̱r mɛn wä rom ni nɛy ti ku kɛn displace ni kɛ wi̱i̱nikiɛn. Gɔ̱r kɛn kɛ migrant ni bɛ kä Madagascar. La ca gɔ̱r kä Ethiopian history. Oromo migration. Kɛn i̱ kala superior tɔ kala real Ethiopian tɔ. Nɛ mɔ cɛ rɔ develop rɛy cärkiɛn. Cɛ rɔ pith rɛy cärkiɛn, ɛn tämɛ jɛn kui̱ yɛn tha̱a̱ŋ yɛn gaatkiɛn ka dɔr. Nyieeny ala ɣöö nɛ mɔ la raŋ ŋi̱cɛ ci ɛn tämɛ gat ja̱a̱ni te la do̱r nɛnɛ we are superior kɛ kɔn la diɛl ɔ. Bɛ rɔ develop mɛɛth rɛy cärkiɛn ɛnɔ. Run mi kualɛ wa equality wa introduce, like, ɣöö nɛnɛ do̱r diaal kä South Sudan pärkɛ. Bi kɛn ɛ ɣöö guic ci ca cuɔ̱ŋdiɛn naŋ. Kɔn superior la cupɛ kä level to the superior, ŋa̱t human being that on a right to be superior. La mi ca wä kua equality kua introduce run la kɛn a guic cɛ ca marginalize ni kiɛ ca take ni the right away. Kä ɛn do̱r kɔ̱kiɛn bä la inferiority complex bä la kɛn a develop bä la wä rɛy cärkiɛn kä gaatkiɛn. Kɛ mi la piɛthkɛ. Ci genetic pany, but car in cär kɛ ji̱ la gat la jɛ wi̱i̱ a guiir bä bi car bi ja cär nɔnɔ. La mi cär i̱ la ram mi jek rɔ la ti piny ran. Mɛn ni gat du bä tëëkɛ probability kɛ bɛ car nɔnɔ. Kä mi cär i̱ la ji̱n ram mi ti wi̱i̱ nɛɛni diaal bä mɛn ni gat du bä bɛ car nɔ. Nɛmɛ kuël a question kɔn ɛn, ɛŋu la nɔmɔ a nööŋɔ kɔ ɛ cie mi pay tuɔk recently tëë thi̱n wal bä kɔ kɔn history la lat kɛ wa i̱ ci Ŋundɛŋ wä tëëkɛ do̱r mi a bi ben ni mi bi cuuc i̱ ca wa i̱ bi kɛn ilɛ wä jek. La which mean we are not ci kɔn ilɛt kɛ future. Nɛmɔ cɛ rɔɔdɛ ŋic mɛn in tämɛ priority dan la tini. What is the ŋu la nɔmɔ a nööŋɔ kä kɔn. Go̱rɛ jɛ da address ŋu la di̱n ɔ ban bi kɔn ci kɔn bi diɛɛr kɛ run ɔ bi kɔn kulɛ ben complain ni ca i̱ ci ca nɛmɛ lɛl ni. Up to the level ɔ dee la ni kä curriculum. Ni ti kɛn ɛnɛ kɛn curriculum sometime la address kɛ national level. Ɔ cɛ bi bias. Ya. Guɛcɛ jɛ cɛn ci bɛl a cia di̱n ɔ banɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛl. Go̱rɔ bi kɔn bɛl rodan. Kɔ our failure. Kɔ bi kɔn duɔr malɛ nɛn. Kɔn focus kä minus issue. Ci ɛn jɛn guic nɛy ti ŋuan ɛ why you target Christianity kɛ ŋula di ŋa̱t jɔrɔ. Cɛ guic ɛ jɛ la main issue kä kɔn la main concern kä kɔn wä ri tämɛ. All our ŋa̱t social gathering, whatever we are doing almost. Ɛ luak Kuɔth la jɛ la very important kä kɔn tin diaal tin wä kɛ kui̱ tekä dan story dan kɛ ŋuni thilɛ kɛ. La wä ci kɔn focus thin. Wä kɔn defend history ni in kɔ̱kiɛn i̱ jal a latdɔ. Ci kɔn tin wä rɛy tekä dan la kɔn wä as dor. Thilɛ jɛ kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la mɛn ci society rɔ engage thin. Ci kɔ min wi̱c mɔ mi la ŋa̱r kɛ ni kur cuk ni thin ɛlɔ̱ŋ. Bä ka mɛn in gaat tian in pith they wish to be a soccer player or football players. The same bä wi̱c mɔ mi ŋuan pro pini kɛ bɔ la wä lat kɛ ni nyiŋ ci ruac Kuɔth bɔ. Kä gaat tɔnɔ bɔ they will wish to be a prophet and pastors. Kɛn ɔ bika evangelist ni. Kä ŋa̱c jɛ wä nɔn religion thilɛ mi luäk ran. Just kuɛ block ni faculty du kɛ bri ku bik thuk. Ɛ jɛn mi ci kɛn ɔ ci ɛn. Guɛy jɛ dee go̱rɛ dee kɔn address program mi ci ɛn tämɛ jɛ gɔaa cɛ jɔc ci ni ri ŋuan cikɛ jɔc kä media la ran car a thok. Tekɛ kɛ followers ni ti ŋuan. Ti la ran car a gɔaa ti ni ri guic ran car a address gɔaa kɛ gɔaa dee, which is very good. Nɔmɔ ɣöö cɛ ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ tekɛ ni kä Gambɛl guamɛ jɛn ta̱a̱ nɛɛnɛ kä yɛ guam mi. What is the reason behind? That is the question. Yeah, thank you.